natanguye ndabiraba hirya no hino kuko je naratembereye cyane, naragiye mu bihugu cyane byinshi cyane muri Afrika, nagiye ndakora mu bihugu byinshi, hama nkabona ko mu bindi bihugu baturusha gusohora ivyiyumviro vyabo. Ndateba ndiga nanje kwandika, ndarabira ku bandi, ndasohora ibitabo. Mu nyuma maze gusohora ibitabo, ndabona yuko hari abantu basoma n'abandi badasoma, haca noneho haza ubuhinga bwa none, abantu bakunda kuraba ibishusho, bakunda kuraba ibikino kuruta gusoma. Nca mvuga nti noneho sinohagarikira kuri ivyo vy'ibitabo ko hari batazosoma, kandi mba numva umenga hari inyigisho nshaka ko yoshikira abantu benshi, cane cane abakiri bato. Ndavuga nti ubu rero nocisha mw'ireresi, nca nkura icigwa muri ivyo bitabo, mvuga nti reka ndabe rero ivyo nkura muri ivyo bitabo bigenda mw'ireresi. Igitabo ca mbere nanditse citwa La Femme Battante, igitabo ca kabiri citwa The Woman's Resilience, iyi reresi nayo yitwa Rozana, ariko vyose bafite ico bipfana kuko intumbero nkuru nguma mpagaze ku ciyumviro gikuru citwa guha inguvu umukenyezi canke umukobwa wese kugira arondere gutera imbere, kugira arondere kuja imbere, kwiyungunganya, kwifasha, gufasha umuryango wiwe no kwiteza imbere, no guteza imbere igihugu ciwe, no guteza imbere Afrika yose. Muri iyo reresi inyigisho nkuru irimo ni inyigisho iraba iyo umukenyezi ashatse gutera imbere, ibintu bimubuza ni ibihe, bihagararira hehe. Byinshi rero ugasanga ari intambamyi zishika mu buzima, nk'umukobwa akiri muto afise ubukerebutsi bwinshi bwo kwiga amashuri, ugasanga arahuye n'ingorane atokwiteze na rimwe, ziva mu muryango akuriyemwo canke no kw'ishure. Ugasanga umukobwa baramugiriye nabi, arahuye n'abagizi ba nabi, ubuzima bwiwe bukaba burahindutse, bikaba biraheze vyose, ntazosubire kubandanya ya ntumbero yarafise mu ntango. Handi naho umukenyezi amaze gushika mu rugo, akubaka, kumbura akibaruka, kamererwa neza, hama ibintu bigahinduka mu bano n'umushinga ntabe babanye, ugasanga ibintu birononekaye. Aho kubandanya agira imigambi yo kwiteza imbere no guteza imbere umuryango, guteza imbere igihugu, ugasanga noneho aragwaye, agize akabonge, asubiye inyuma, ntabagisubira kuja imbere. Jewe rero nca mvuga nti aho kugumana akabonge umuntu akaguma arira, nigisha ibindi rero muri iryo reresi, ingene ahubwo yo kwiteza imbere, ingene ivyo vyose bahura abihindukiza bikamuteza imbere. Rero muri iryo reresi nerekana abakenyezi bakomeye bahagaze neza, bashoboye kurwanya ivyo bahura vyose mu buzima bwabo, noneho bagatera imbere, bakongera bagateza imbere abandi bantu, bagateza imbere imiryango, bagateza imbere igihugu cabo, igihugu babayemo. Rero inyigisho nyamukuru mvuga nti haguruka, ibibagoye ntimugume murira, ahubwo kora mutere imbere, mugende mwereke inzira abandi, kandi atari bibaraba gusa, murabe n'abana muriko murarera, abana muriko muravyara.